Namai ge i ne ngua kie neibe sambam zene, nang pum, makzai anui pum aize, Hera gu ka'nchibe ki lei kaseube deu ge ngua ki nsamai ne lei. Hangsangme ne chu, herakiangname tewsakbe deu ge rang ai lau ze, ketew kesak nchi makbe, tewbe sakbe, hezau, ngkeu, zai ndaikau kau mei ze, nchi mak lei ze ziemmename ne, ning ai riam mai ze, ka'nseibe, ketew kesak herui sie hangge, tau mak ramme deu ge ndaigum ra lau ze, hangsangme ne chu neu be luigum ze, aige herasam tei ze kecheîne anui ngua ki nsamai ra de lei. Bible ne rang ze, Keraibe Korinth peruak 3 gu pedum 17 ge rang ai lei. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is holy and you are that temple. Châugumme ne, Hera gu ka'nchibe ki ze tew nsia di chai ne, Hera ne pechu tew nsia gu lei. Pelama ne, Hera gu ki ne ka'nchibe ki lei, zai chi ka'nchibe ki ze nang de lei ze kacheu lei. Anui ne Hera dagene hingnam lutaube ruage, hingnam dilangbe kat lutaube ze, ndaikau laube ze, anui mipum, keringbe pum kat hemei pum, ring ze, mi tâtew, tew lu rabe, tew neibe, tew ze bam ra hangge, ngau lube anui gu hemei pum gu hingnam ibe ngaube ze, Hera dagene ngaube hingnam dibe kat lei ze, anui ning tau ai ke lei, chi ai ke lei. Aipau hemei pum aize, anui peu, tinggîm ge kebambe peu, heli hezai nzua ze, pa gum ze chang ze, lung ra hangge Tingwang ne anui du luneibe gum ze, anui lei ze lung ai chi ra hang. Zai pa gum ze lung ra hang ka'nnangbe luneibe ziegene, anui pum aize Tingwang hangge, pedeu di kesangbe kat chang ze laleu de lei. Anui pum aize pedeu di kesang dibe ziegene, anui peu tinggîm ge kebambe peu ne, pe mâ pie mi ze teleu mi ze teizun ze tei ra hangge lunei laleu de lei. Anui pum yi laleu cha, anui misui yi, miranchi, zai anui ringting ze, nthaza ze mâ kibe, tew lu gu lei ze anui peu ne chî ntua ze bam de lei. Anui maning nchi ntia, anui keringbe, anui kelungbe zai ramme nchi ntia ze bam de cha, Tingwang gu herui ka'nchibe aize, anui dage wang ze, bam lu bui lei kaseube du, anui chi lei. Anui hemei pum aize, deuzie tew ze tei ra hangge, zai tei lung mi mak kai ra hangge, keduaibe peu ne anui zu duai ze lamui lei, zai duai wang gu lei kaseube zu, anui peu ne chî ntua lu ze bam la leu lei. Chibe ziegene, anui ze, mipum tei lung mi ze, mipum ze teleu mi ze, pe mâ pie mi ze tei lung ra hangge, anui ze rang gai la leu de lei. Chize science gene du rang gai de lei, panda ge, ngkeu ntimbe ze mipum hangge siabe kau lei. Azau sakbe ze mipum hangge siabe kau lei. Zai ngkeu kamumbe, tewbe, satbe, ai ramme ze mipum hangge sia kau lei ze rang gai de lei. Mipum hangge sia kau lei ze, mipum ai hangge sia kau lei zena, Hera ki hangge sia kau lei kaseube ne kat de lei. Hera gu ki ka'nchibe ki mipum chang dibe ziegene. Chize anui railangbe ge, chi ai mi ra hangge tanang de lei. Herakiangname nzang mâ tewsa kambai kau ram du bam ta la. Ane anui herakiangname du runne kuaiki lu ze, herakiangname du runne kechiau ze anui pie lei kane. Keneime, ka'nnumme, kaseume leine ze anui herakiangname lei. Chidaze anui herakiangna ge tâ kangguame du runne kuaiki mak ze anui keneime leine hangge namai aipau sambam aize anui ngai mak ze chi ai mi rabe kanangbe kat de lei. Anui pum aize Hera gu, Hera keringbe peu gu ka'nchibe ki. Zai anui ringting aize, anui runne gu mak lei, zai anui ne teilung mi mak kaibe luage, keneibe sie ge peran ga ze bamme dui hangge, mipî ’nsui ra du chang dau bui lei. Chirunne mak ze, Hera du hengeu tew makbe hangge du chang la leu lei. Zai anui ne teilung mi mak kaibe luage, Hera ne ’nria gaibe riâ chang mak ze, anui keringbe dang tap ti ra du chang gu lei. Chirunne mak ze tew ze sak ze bambe ge, kacharangkâng, Hera ne anui hangge pei gaibe aize, pa ’nchui makbe ge anui suk kai ndibe, teitua kai ndibe du chang gu lei. Zai ’ngkeu ka'ntime dui kang ne, chi ai mi rabe kat zene, Nang kantime peu nang hangsiabe runne mak ze, nang kantime nang taihia ge bambe dui hangge du, kesiabe pelane chize nang dagene pat ze bam de lei. Chize, nang mâ kesiabe, miramme gu hega su tew mak lu su chi mâ kesiabe, seu ze miram hangsia rabe, tew aibe ze, nang a chi bam dau bui chi bam du, ning tau lu ning tau mak tu, nang dagene tewpat ze bambe ne, chize, tew ze sakbe ge, hairuage, tew ze sak ze bambe ge, tew mau dibe pelane pat lamui de lei kacheube zu anui chi ra yi lei. Chiziegene, anui mipum hangge, i ra kacheube nchui ze anui nting ni ze nting ai ke lei. Hera ne anui ze pelui siak ze ndam gai lei kacheu lei. Pelui gum ze ndam gai lei. Pelui gum ze ndam gaibe ze pa hang lung gai ra hang ziene ndam gai lei. Anui suining tew ze lung tat ra hang ndam gaibe mak lei kane. Pa hangge lungzun ze lung gai de ra hangge Hera ne anui ze pelui gum ze ndam gaibe gu lei. Pelui gum ndam gaibe gu pemi hungbe, zai pelui gum ndam gaibe gu pegut aize anui lungchang gai ra hangge, anui ane lung ze, zai kethai ze lung ra hangge chang de lei. Hera gu ki lei ze rang gai dibe anui pum aize, anui ne tei mi mak luage, anui ne tei nsia gai dibe luage, anui mipum mirunne tew kansiabe run mak ze, herui sie ge anui siakeu dibe chang la leu de lei. Chize du anui ngai mak ra de lei. Mipum ze tew kansiabe kacheube leine, hezau sakai a sia leibe chi da, ngkeu tewkeube ge sia leibe chi da, khaini tewbe ge sia leibe chi da, tegut chi tewbe ge sia leibe chi da. Chirunne mak ze anui tak tew ngkie ran dibe lei ze mi hangge yibe ga, nchai tew ngkie ran dibe lei ze yibe ga, kacheube, mi dage tew kanzube, zai kanzube ge mi hang i ta di rabe kacheube leine anui tewgut ze bambe luage, chize anui Hera hangge nzei makbe chang la lei. Hera ne pe ki ka'nchibe ki lei ze anui pum zu suang gai dibe aize, anui tew katenabe, zai tew nsiakeube chang la lei lei. Chibe ziegene, anui sia lei kacheube leine ze mipum hang sia rabe leine ze, nting ze, anui teilung mak ra, pheu gai mak ra hangge chang de lei kacheube ze, anui Hera sam gene ngau de lei. Samde keguage, Aaron benai kemeume ki leine ze, hezau sak se lau, nangnui kellumbe ki ge wangbe luge hezau sak se lau. Sak ti zai ne kechaibe lei ze, Leviticus peruak 10 gu pedum 9 ge rang gai lei. Zai Samrekum 23 gu 32 ge lei ze, hezau ze, nalangbe gane heneu nthai gum ze, michu tewchat rabe, michu gî rabe, chang la leu lei, chize anui tew ra mak lei, sa ra mak lei, pi du pi ra mak lei, chize Hera sam gene rang gai lei. Acheu rang gai di zai ne, namai anui Christian hangkat tew lu ze, makzai herakiangna pum hangkat chang lu ze, tew la leu, sak la leu di sa, anui ze, Hera sam lui gana, tau ta de lei, nzei mak ke lei, kacheube lei ze, anui chi lu lei. Mirunne michu ning de si lu ze chi rabe de lei. Eu lei, heneu ne nsau beibe gum ze, mit ze, michu gî ze, tewchat de rabe ria changbe, chang ai de rabe mpui lam lei. Zai kedeiperei gu pat wang dibe rasam pelane ge, ziemmename, kesiame ne, ziemmename du gî ze tewchat tibe suane, hezau, zai, ketew kesa kesiabe ne, ziemmename du gî dibe ki, sung ki ze, lamui lei. Ziemmena kesiabe hangge peitew gai bei, zai, ziemmena chang changme, kelak desie sia bam ra hangge le tew gai bei lei. Heluibaume, mâ kedi ketie kibe tew lu ramme dui du ze, nta ku kau hangge peitew gai bei da. Kangsunme, peran game du ze, tew nsia gai bei da. Peran tew nggakeu gai bei da. Heziak game ziemmena du lei ze, tew kebang gai bei da. Heneu gum ze panthai kesiabe kau lei, hezau aize siabe kau lei, kacheu lu ze, anui chi lei. Aize chi kami bane, pe pui pe peu, saudiak kai dibe kanggia ne ramme, chî mi gu lei, pe napeu ne peudiak kai dibe, mpuinung ramme, chize chî mi ntew ze bam bam gu lei. Kedeiperei ge mâ chime ne riam maibe luage, ziemmena chang kereume du hezau ne tewchat di, kane hetei kemiebe ne tewchat pa ne kat rune la leu lei. Chige anui hetei gu tewchat lu kane hezau ane zuasau ra hangge tew gai ma la leu lei. Chige hezau piak ne acheu ze rang lei. I ane mâ riamchi kakesang kau du mak lei, kane ziemmename dage pa mâ chibe tew ngga lu bui lei. Pe gu chiaka gene rangkâng ze chak tu lu bui lei. Pe dage ketew keneube pe lungchang mak pe ramme I kaisuai chi bui lei, pe heu ra ramme ’nzi pang chi bui lei, zai pa ne tew aibe tâ leine gene interest pethuai lu ze, zai pe pum hang yi rabe leine ze I chak du ze, pe ringting dang tap chi bui lei, seu ze, hezau piak ne rang de lei. Nang chu achu namai hezau piak ne chize sa ra mak lei kane, mâ kechime ne riam sing aibe luage, chize hezau piak sa bambe chika be riage riampat ti de lei. Chibe ziegene, keraibe ting ge, tingkume ki riame du, hezau sa ra dau lak lei ze, Hera suage wang luge hezau sa ra dau lak lei ze, rang ai lei. Chi namai â ne, anui â ne, pehînsangne ge Hera suage wang da, zai pehînsangne anui pum mai ze Hera gu ki ka'nchibe chang da, chibe ziegene, namai â ne, anui â ne, tewsa ra hangge Hera samlui pi wang luge, Hera ne lunnai makbe kat de lei kacheube ze anui chi lu gu lei. Zai keraibe Peter peruak 2 gu pedum 9 ge, anui ne kelak yibe tingku ki riame lei ze rang lei. Kelak yibe, kareziebe tingku ki riame lei ze anui du namai ne rang lei. Nang nang lei ze I lei ze, kanumme leine, Christianme leine, tingku ki riame chang ze lungdibe ziegene, namai â ne anui hang â ne, ai, tew ai dau bui lei, sak kai dau bui lei, kacheube gu ka'nzeibe pheupat ra hangge, anui hangge pampui ze peu hungbi de lei. Chibe ziegene, nang, I, zai nang anui ’ntewbe na, Christian kime, Hera samlui gualui ze Christian tewme, pe kiangna, azang kiangna, apau kiangna, uipau kiangna, ’nreibe kiangna, ’ngkangme kiangna tew ta di ze, Hera samlui ze kuai tei lu ze, Hera samlui ze anui lung ze, Hera zu ka'nnumme, Hera sam ka'nzaime lei di zai ne, tewsakbe ze nang hangge ’nzei lei kaseu, aseu gu mei, ’ngkui lei aseu gu lau. A hang tew zane aize ’nzei mak ti de lei. Hezau sak ra, ’ngkeu tew lu mipum tew ’nsia ra, hezau sak lu mipum tew ’nsia ra, taktew ’ngki ran lu mipum tew ’nsia ra, teguchi tew tew lu taktew lak ti mipum hang sia keu ra, zai khaini tew lu ze mi hang mipum tew ’nsia ra, aize ’nzei mak ti de lei. India kedei ge ’nsang du ’ngkeu kantime gene second teset kai zena hangkat hangkat chai ra lei seu lei, hezau runne ta di ze. Chigum riâ ze ziemmena du tewchat ze gi ze bam dibe ze, mirunne mechu gibe gu ge riamai de ra du bui, zai mirun Hera gu ki tew ka'nsiabe kiangna ge anui du de riamai de ra di kau, tewsak la leu za. Aseu dina Hera kiangname leader pungme du runne pie ta di ze, Christianme kaseume leine, nang I Hera zu ka'nnumme lei ze, nang runne nang chu chize sapat ti ze, a runne achu, zai mirunne michu anui tewsak ra hangge, lunnai ra hangge pa ’nzei gau lei, seu ze, ya lungge ne lutau lei. Zai a dage I herasam kia lu ze lutaube luigum ze aize rang a lei. Aize herasam gene tei keda pie gai ze anui ringting pie keda gai ze ’nzei de lei ze bam di zai, ka'nzeibe lu a lume ’nteube na reige, Hera ne hingnam gai, zai herasam tei mi ra hangge, pumchi peibe ze, meranchi ze herasam tei lu ze sap lume Christian chang ra hangge, Hera kahingnambe pei chang gai lau.